Hallo. Inuugujoq. Illit aamma oqallutsigit haluugujoq. Ja, haluugujoq. Haluugujoq. Nå, pingasunngorneq ullumikkut septembarip 17-ianni unneqqarissaasut aallartipput, isiginnaarluarisi. Yes. Ja. Hej. Sapaatip akunneri ingerlariikkallarpoq. Ja. Ja. Qanoq ippugut? Qanoq ippugut? Nunarsuaq tamakkerlugu pisoqaalunnera malunnarpoq. Ila, aamma allaanngilaq sunnertinneqartoq. Ja. Assut. Assorujussuaq. Soorlu Palæstinakkut, Gazakkut, Israelikkut qanoruna iliortut, aamma FN-kommissionigut oqarpoq tassa folkedrab, toqoraanertut nalilerneqarluni, kisianni Israel oqarluni naamerluinnaq taamaattoqanngilaq. Toqutaasut, susut. Ja, ja. Rusland naalanngilluni Polenikkooqattaarluni taamaalioqqusaanani qinngasaarilaarunarluni. Demonstrantillu assersuutigalugu soorlu Spaniami, soorlu Spaniami Tour de Franceiat. Ja. Aamma demonstranteqangaarmat akerliussutsimik takutitsisut amerlangaarmata initungaarmata iluatsinngitsuujusalluni. Okay. Ja. Ajoqaaq. Ja. Kisianni tassa takutiinnarunarami aamma ila nunarsuatsinni qanoq pisut. Pisoqaaluppoq. Ja. Soorlu pisoqaqaaq. Nunatsinni aamma, qallunaat tyskit franskillu aamma sakkutuusilarsuaanni sungiusaqattaartut aamma malunnarpoq. Ja. Allaat aavartut. Aavartunut allaat. Aavartunut allaat sunnertalerlugit. Ja. Pisut aamma tassa allatut ajornartumik immaqa sungiunniagassaagallassappat tamakkua. Ila, soorlu. Neriunnarluni aamma qaangiukkumaartut. Assorujussuaq. Kisianni aamma immaqa naammagittartariaqarfimmiinnerugunarpugut tassa, nunatta avataani aamma pisut uagut aqussinnaanera ajoratsigit. Ja. Taavalu aamma kisianni sillimaniarneq aamma uani qujanartumik eqqumaffigigamikku. Ja. Nunatsinni aamma. Ilumut. Ja. So. Ilaatigut aamma paasivara Miss Greenland. Ei. Ja, kalaaleq ajugaasimasoq. Torrassuaq. Ja, marluupput ajugaasimasut kisianni taanna niviarsiarama qulni arnaq. Vicky Riis. Vicky Riis. Ja, immikkut Miss Greenlandimik toqqagaasimavoq. Ja. Ingasak, nuann'. Assorujussuaq. Aamma paasisinnaavara. Pinneq. Assut. Kalaallinukua aamma arnat pinnertut. Pinnerluinnartut. Assorujussuaq. Ja. Taavalu qungujuttariaaseq kusanaq. Ja. Assorujussuaq. So. Pilluaqqungaarpatsigit maanngaanniit. Ja. Yes. Taamaammat ajortuinnaanngillat eqqartukkagut. Nuannersortaqarpoq. Nej, ilumut. Ja. Ingasaallugu. Ila. Ja. Hej. What? Qilaliu. Mu? Mornian. Kisianni allatut. Allatut? Ja. Okay. Sumiippa? Muunngitsoorpunga. Muunginnassaanga. Allaummi. Sorry. Kisianni iluaq. Nillataannguaq. Good. Nå. Allatut moorniaraluarama. So. Immaqa iluatsissaaq. Ila. So. Hej. Immaqa allamut. Ila. Angutitagut aamma angutitagut. Hej. Ghost Trackers episode 3 nalunngilara massakkut aallartittussaagaat. Ii, qilanaarnaq. Tassunga pitinnata aamma nunatsinni susoqarpa? Hej, Ilulissani igooq GUX-eqilersinnaanera Qaqortumilu timersornermut tunngasumik ilasisoqarsinnaanissaq Inatsisartut oqaluuserissavaat. Okay. Taamaammat periarfissaginissarsi neriunnaqaaq. Ila. Ja. Aamma takorloorsinnaavara una soorlu sundhedslinje, taama una sportslinje, immaqa taama taakkunarlugu Ilulissani Qaqortumilu. Ja. Okay. Huh, ullumikkut illakusukkama assut. Aamma tarnikkut ruinassaarikkit. Ila. So. Tassa aamma naqinnerminngooq ilisarinnissinnaanngitsut digitalimik ikiuutip nutaap pitsaanerusumik ikiorsinnaavai. Ja. Qujanartumik ilinniarnerup tungaatigut tassami iluarsaasisoqalaartoq. Ja. Soorlu ilaatigut taanna nammineq oqaatsigut atorlugit misilitsissinnaanngornikuuvugut aamma. Nammineq aalajangersinnaallugu uanga kalaallisut misilitsikkusuppunga taanna nutserisoqaannarlutik. Ja. Aamma massakkut ordblindit. Ja. Ja. Torrak. Naqinnermik ilisarinissinnaanngitsut. Nissinnaanngitsut. Ja. Taamaammat sivariartorujoortugut aamma tassunga takuneqarsinnaavoq. Ja. Ja. Taava Una qamittoq pilersaarutaanngitsumik. Ja. Aamma ajunngilaq. Immaqa suleqatitta panip ikissavaa. Ja. Nå, kisianni utaqqisaat taakku Strikers takunnariartigu, aa? Ja, episode 3 massakkut. Da-da-da-da. A random girl. Ghost Strikersimut tikilluaritsi. Episode 3. Kingullermik uppernarsivarput aliortugaqartoq. Aamma oqareerpunga ala angerlarsimaffeqanngitsumuna. Imaluunniit anoriumuna kivikkaangat silagaallaarma asukiaq. Filmiliuk takusaraluarpit? Aamma qanoq taama inussiarnertigisoq angerlarsimaffeqanngitsoq kiap miloriussagamitit. Taavami suialaartumuna. Silamuna kivikkaangat. Aamma silagaallarami. Sila aallanngilaq. Takuuk, aana takulaarsiuk. Nammineq ilissi takulaariarsiuk. Qanoq taanna illit nassuiarsinnaaviuk? Ha? Suialaarami. Silagaana kivitsittungaana. Taqqamani silaga ajorami. Ilaami aamma illit sila ajulaarami. Ajunngilaq, tredje gang er lykkens gang. Misileeqqittariaqarpugut. Immaqa tassani taanna nassaarissaarput iluameersumik. Tassa ilumoornersut imaluunniit ikke. Ilimagareerlugu taamatut oqassasutit. Taamaattumik inniminneereerpara. Sumiiffissatta pingajuat. Soqorsussuaq. Heho. Hell yeah. Maannakkut qorsussuarmiippugut, aana takusinnaarsi. Wow. Wow. Kakkaak. Tassa kingullermissat piareersaqqaalaassaagut maannakkut. Ja. Kingullermik svimmelskamperatta maskeqassaagut. Suu, oqarpungami. Oqarpugummi. Suu, taava maannakkut uanga oqarpugut uanga, kamera tunuaniippunga, uanga maannakkut GoPro-oqassaanga. Yes. Ilumut siumut saallugu. Aappariinnermi kukkusut marluusarput. Right. Kisianni tassa Ortu, taqqamani susoqarpa? Tassa taqqamani takuneqartartoq oqaatigisarpaat illit. Oh. What? Mysterious. What? Wow. Wow. Naa, doppelganger. Tusarnikuuvugut doppelganger sunaanersoq. Tassa ilittut isikkoqarluni, ilittulluunniit peqarluni pisoq. Taava tassa ullumikkut taqqanna pisariniarsarissavarput. Suu. Tassa pissanganalaarpoq. Tassa oqarnittut maskileqqaassaagut. Suu. Svimmelskamperisunnginatta. Taakani piareereerpagut. Suu. Taava, Ai, ai, ikiulaartigut, ai. Ai. Aap. Ai. Aap, aana, qagit. Qagit. Qagit, ajunngilaq, ajunngilaq, aana, aki. Ikiulaartigut. Aki, ikiulaartigut. Aapi. Aana, ajo, ukuatiinnarlugit. Suu. Ja. Ai. Suu. Uagut. Ilissi piareersimavisi? Uagut piareersimavugut. Ja. All right. All right. Uanga aana takuuk piareerpara maskissaaq. Aamma illit maskeqalaassaatit. Aki. Aki. Aap, atiinassavat. Aap. Suu, ugguunartaatigut. Suu, aap, tassuuna. Ikippa? Yes. Filmiliorpa? Suu, takusinnaavara. Siumut. Siumut. Siumut sammiva? Siumut sammivoq. Siumut sammivoq. Yes. Okay. Ilissi aana taanna ima. Okay, imaattaarparput. All right, uanga maannakkut oqarpugut EMF atussagiga, aana. Taava Ortu imaattulaarumaarpoq. Yes, all right. Iluatsitsilluarita. Ja, headquartersissatsinnut nassaalaariarluta, sumiiffissatsinnut inissilaariarluta, taava immikkut ujaarliissaagut. Hell yeah. Hell yeah. Oj. Nammineq ikittarpulli. Ai. Qanormi taasissaagut? Sumiiffeqassaagut? Illit. Oh. Anorippalla. Ja. Ja. Kisianni suli upperigalakka. Okay, ilumoorlugu. Yes, maani imaattoq headquartersiuliupallalerpagut. Oqarnittut allanit kameraqanngilagut, kisimi unaannaaru. Ortu kanugassaaq, takanunga takusariartorluni. Uanga EMF-inik misissuiartulaariarlunga pikunga. Takuniarlugu ataaniilluni, taavalu qulaaniilluni EMF allaanerunersoq. Maannakkut nuisisoqannginnami. Taava takulaariarlugu pikungalaariarlunga. Ila. Suu. Ortu. Takoqqissanngikkutta. Eqqaamaannassavat. Aningaasaatikka matrassi. Wait, qariarit. Uff. Sila immaqa qimaat. No, I'm not going. Okay. Suu. Suu. Nunnuiorpoq. Qaamanera ikummaara. Soorlulinniaqorsoq. Oh my God, ersernerlussaqattaarpoq. Qiammerujussuarpunga sunaana. Sunaana, ui. I can hear something. I can't do this. Inga, ikani. Semmoinen ikani. Hello? Ai, takuassi! Ai! Ai! Hello? Uagut naattartornikuuvugut manna, aniniaritsi. Ahaa, Ali. Isumaqarpunga ikaniittutit. Ali! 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 Ali, takuakkit. Ali, takuakkit. Naamik, taanna aamma. Asu, qamalik. Qatiutissi. Uteqattaaginnarpugut. Qanuanissagut! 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 Asukiaq! Anillannaveeraluaratta. Aatsaat anillaqqammerpugut. Sunaaffa taanna arnakasik kamera iliinnariarlugu qimaasimasoq. Umma 3 timer aniniarsuppugut. 3 timer? 3 timer aniniarsuppugut. Qanoruna taannaqaana qorsussuarmigut marluliani takusaqartartut. Svimmelscamperrattut. Svimmelscampiinnaavissut taakani kakkaanallit arlaannik oqarfigisariaqarpagut ajortoqartoq. Suu, ilumoortoq. Aap, imatusariaqarpara qorsussuaq. Sooruna ammaannartoq? Ila. Ingasak. Suu. Inuit iseraluarunik aneqqikkunnanngitsut, uagut aninngitsuungajappugut. Immaqa marluinnaanitsinni aneqqatarpugut. Suu. Kisianni takusaqarpugut. Suu. Sunaanerpa? Nammineq uanga nassuiarsinnaanngisannik aamma takusaqarpunga. Naluara suunersoq kisiat kukkunngilaq. Nå ja, oqarpunga. Utoqqatserpugut takusasi ersinalaaramik. Suu. Iluammeersumik advarsilimmik tunisimassagaluarpatsigit. Neriuppugut ajunngitsusi. Uagut tassa oqarpugut ima clairvoyance-inik erneqqilaassavarput. Nå, ajunngilaq, ajunngilaq. Taamaammat una filmiliortartugut. Ingerlatiinnassavarput, Ghost Riders pingaarpallaarpoq, nunarsuaq atorfissaqartippaa. Ilumut. Uagut aliortukkut upperinavianngilasi. Ilumut. Qujanaq episodemi uunga. Qanoq illit misigisimavit? Querusuppunga. Aa, nå. Nammineq taanna ajornartarpoq. Qimaasimagunartoq. Kiisami. Qanormaa ateqarpa? Arlaannik imaqaliaasiit taakkuninnga doppelgängerinik takulluni qimaaginnarsimasoq. Nope. Ingerlaannaq pajulluni. Ila. Ilimanarpoq. Taamaasinnaasoq. Aamma uagut qimakkipput. Ila. Qimapparput. Aa, qimakkipput una. Kisianni matuparnaarpara, så ajornavianngilaq. Ajoquteqanngilaq. Immaqa matupparput. Immaqaliaasiit quiartuinnaruttortoq. Taanngartariaqarpugut. Ghost Trackers! Hello. Uha. Altså, uanga imatut isiginnaartarpunga, gysereraangama, pikkorinngilanga. Ja. Ja. Uanga aamma, aamma piviusumik ersitoraanga. Ja, ja. Uangalu. Så, kisianni illit upperilluinnarlugillu eqqumeeqqinnaamik misigisaqartaruit angutitat nalunngilara soqutigilluinnaraat. Ja. Uppernarsaataasinnaasunik filmeerannguanik peqarussinnassiutilaarusigit uagutsinnut inuusuttunut. Unneqqarissaasut @knr.gl. Yes. Ja. Godt så. Neriuppunga peqartusi. Assorujuk. Peqarusunneq. Ja. Ila. Nå, taava nutaarsiassat uteqqiarutta. Den danske stat qallunaanngooq naalakkersuisullu isumaqatiginikuupput taakku 1,6 milliardit tassa uagut pissagigut. Taanna, ja, nalunikuullugu aningaasat sumut atussanersut. Massakkut paasivarpunngooq sumut aningaasat taakku ilaatigut atussanersut. Ja. Ja. Sumiuna taava atorniartut? Ja, ilaatigut Ittoqqortuarmiinngooq mittarfittaartinniarpaat. Okay. Ja. Tulluarnerpa? Regional Lufthavn, Dash 8 allallu. Ila, okay. Inuit 350 Ittoqqortuarmiit najugaqarput. Imminut akilersinnaassanerpoq kisianni. Soorunami ila. Taakani nunaqartuulluni paasinassaaq mittarfittaarusunneq. Ja. Ja. Kisianni sooq Tasiilaanngitsoq aperissaanga. Ja. Tassami. Ila heliportiinnaqarpoq aamma Tasiilaq, illoqarfillu pingaarnersaalluni kangiani. Ja. Taamaammat imaannalaarpoq. Okay. Ja. Nå. Sumut aamma? Ilaatigut aamma Qaqortumi Itsisuumik sissiugaliornissaq tassa dybvandshavn aamma pilersinniarpaat. Ja. Qutsannaqaat, ila, Kujataarmiut Qaqortormiut. Ja. Turisti aamma eqqarsaatigalugit. Ila. Assut. Ineriartorfiuissaaq aamma illoqarfimmi. Ja. Sooq qutsappassi. Taavalu aamma kalaallit Rigshospitalimut peqqissariartarnerat aamma qallunaat akilertalerniarpaat, siornatigut uagut Rigshospitalimut katsorsartinniaraangatta akilertarsimavarput. Ja. Taava qallunaanngooq taanna 140 million missaani nalinganik aamma isumalisalerniarpaat. Ja. Ja. Annertoq. Ja. Taamaammat qutsannarpugut. Ja, qutsannarlutalu kisianni aamma ilaatigut apeqqusiisoqarpoq forskereq, knr.gl-imi nutaarsiassat ilaanni, qulequtaqarami imatut Danmarkimiit isumalluuteqarnissamut atsioqatigiinneq. Taakkua 1,6 milliardit, ja, ilaatigut. Soorlu oqartoqarsinnaagami imaassaanga, Savilimmiormiut, ila rigsfællesskabimeeqatigisagut, ukiut tamaasa appartarpoq bloktilskud. Ja. Savilimmiormiut namminersulerusullutik Danmarkiminngaanniit aningaasat tunniunneqartartut ikilisikkusukkamikkit. Okay. Ikilereerlutillu, ja, ikiliartuaarput. Uagut annertusiartuaarput. Ja. Så. Uagut aamma tassunga ingerlaartuaarumaarnerpugut. Neriunnaqaaq taava. Ila. Ja. Massakkut allaannginnami soorlu killormut ingerlalaartugut. qallunaallu. Imaattuaraat. Ila. Soo, ajunngitsortaqarlunilu kisianni aamma ila. Ila. Namminersinnaanissamut. Aamma. Qaninnerulissagutta taamaammat immaqa. Ja. Tassami ila sumut ingerlasugut. Ja. Taanna apeqqut. Ja. Ja. Nå. Nå. Hej. Aamma una pingaaruteqarluinnartoq. Maqullini eqqartorusunnartoq. Charlie Kirk. Naluara Charlie Kirk pingaaruteqarluinnarnersoq. Tassami. Kisianni eqqartorusunnartoq, toqutaanera. Ja. Ja. Lige præcis. Nunatsinniinnikuuvoq januaarimi. Ja. Ja. Taamaappoq. Præsident Donald Trumpip ernera angajullequtikkulua ilagalugu. Ja. Ja. Taava aamma maanngarmat apeqqusernerluni sooruna Charlie Kirk ilaasoq. Ja. Taava misissulaarnikuugatsigu tassa TikTokimi allatigullu social mediani platformini følgerinik ulikkaavilluinnarpoq aamma immaqa ilissi nalunngilluinnaqqinnaarparsi. Ila. Følgerlugulu immaqa. Oqaasii ipillaqqissuarami. Ja. Qanoq debatteeriisarluni, oqallitsitsisarami. Aamma qernertormiunut susarmaajuna. Tassami soorlu qernertormiut taavalu immaqa allatut immigranti qanoq, Danmark. USA-mut nuunnerit, allatut qalipaatillit. Soorlu allaat ilaatigut oqarnikuugami namminerooq timmisartumik pilluni takullugu qernertormioq pilotiusoq toqqissisimanarinngilara. Soorlu. Soorlu tamakkua oqaatsit. Ja. Ja. Allaat ilaatigut eqqartorneqarluni oqaat ipingaarmata taavalu racistiuneqarlugu, toqutaanera qissatigineqanngitsoq. Ja. Ja. Så. Tamakkua, ja. Ila. Taavalu tassa, kisianni inuk kinaluunniit toqutaasussaanngilaq. Kinaagaluarpalluunniit. Nej. Ja. Kamaassinnaavugut, eqqartueqatigiissinnaavugut, ja, kisianni aamma aaqqeqatigiittoqarsinnaalluni. Ja. Ja. Så, taanna kisianni aamma eqqartugassaqqiinnarami ilaa aamma sociale media qanoq sunniuteqartigippa nunarsuatsinni. Ja. Ilaatigut eqqartorneqarami aamma nalilerneqapajaarlunilu Charlie Kirkip social medianiinneratigut Donald Trumpi aamma præsidentitut ajugaatinneqarsimmat. Ja. Qanoq Donald Trumpi ajugaavoq ilaatigut Charlie Kirki pisooqataalluni. Ja. Ja, social mediani nilliangaarmat. Ja. 31-iinnarnik ukioqarpoq. 31-iinnarnik ukioqarluni. Ja. Tamakku. Ukiukikkaluassusia. Ja. Så, ja. Nunarsuarmioqatigut aalassaqqapput. Aalassaqqarratilaarpugut. Aamma sunnertinnalaarpoq. Ja. Soorlu ilaatigut aamma sorsunnissamut taanna sillimaniarnermi sungiusaqattaartut, qallunaat franskit tyskillu aamma nunatsinniikkami maani. Aamma malunnarluni ilai aavarniakassallutik. Helikopterit. Helikopterit. Soorlu illoqarfittaluunniit iluaniinnaagaluarpat helikopteri takussaasupilussuuvoq. Ja. Aavartunut aamma ajornartorsiutaasimavoq. Ja. Kisianni aamma ajoraluartumik sungiunniagassatta ilaat. Maannakkumuugallaq. Ila, immaqa tassa det nye normale. Ja. Ila. Så nalimmassartaqarnerup imaammat ilaaniikkunarpugut. Ja. I don't know. Ja. Neriuppunga kisianni tuttoqartuaannassasoq. Mamaqimmata. Assorujussuaq. Ja. Taava kisianni operatørininngaanniit paasinikuuara, maluginikuuara. Nuup eqqaani, ja, misigilertorpunga Nuummiut. Imaattoq kisianni soorlu mamaqanngiusakkami. Soorlu nutaartorama tuttusuaasiliorlunga. Aas, kimikik. Aas, kimikik. Avannaaniittut soorlu mamarnerusarput. Uanga Sisimiormiut tuttuutai. Takuat. Takuat, Sisimiormiut. Ja. Asuluunniit. Sinilumoortortaqartukassaagami. Ja. Ila. Ja. Nå. Hej, naammassinialissaagut kisianni naammassinnginnitsinni. Utoqqaat. Marluk. Ja. Ja. Frank og Ole. Frank og Ole. Oqaasertalinngikkaluarlugu takulaartigit. Ila. Qaamani isigaara, Ole. Aa? Qaamani isigaara. Aa, Frank. Qiviarnaga. Qiviarnaga. Qiviarnaveersarpara. Avi, sequnngiinnarit. Ai, tigulerpaanga. Naamik. Naamik, Guuti tigussanngilatit. Guuti. Naamik. Guuti. Naamik. Naa, immaqa uatsi. Aa. Ajunngilanga. Ole! Ha? Uanga ajunngilanga. Uangalu. Aa, inga Jensiuppippoq. Suli ukioq ataaseq ammaqqissaaq. Qassianiippugut? Ullumi qassiat? Frederik! Marlunngorneq. Aqagu bingo. Ja. Frederik! Hallo. Ullumi qassiat? Marlunngorneq. Qassiat? Aa, en. Aa. Ukiut qulit qaangiupput ineqarama. 11. Qanoq nalunngiliuk? Ole, puigortunngorpunga. Ha? Ole. Ha? Puigortunngorpunga. Kinaagami? Anaana. Saunamukaraluarama Pamuulinni ujaarlillunga. Kiistu quleq. Sullissisisoq. Nuanninngippoq. Oqattaaginnaavikkami. Du er i Brugsen, du er i Brugsen. Nalullugu qanoq oqarnersoq ingerlaannarama. Ilumummi ullutsinni qallunaarsuit amerlatsikkiartuinnarmata. Qallunaarsuit. Soormi ikiornitigut. Taamani. Qallunnaallutillu naaginnaagami. Eqqaamaviuk? Ja, tassa. Tassa takoqqaakku Hansi aggertoq. Isumaqarlunga tornaq qaqortoq. Aa. Suu. Tornaarsuk. Tornaarsuk oqarfigaara. Aa. Oqarfigaara aggermat. Unnia tornaq qaqortoq oqartoq. Frankie! Frankie! Aa! Labubu suugami. Naluara. Immaqa vitamin nutaq. Frankie nikuilerpunga. Ole! Ha? Uilerpunga. Susaakku? Ikiau. Ole! Ole, ikiorniannga. Aap. Aggilerpunga. Kiallu taama pissagaminga. Ilumut. Taamanikkut taama oqaluttuuttarnikuuaanga. Ha? Taamanikkut taama oqaluttuuttarnikuuaanga. Pappagit pitequssuarmigillu. Asu, suu. Aamma anaannguara taamaattarnikuuvoq. Aannguaruna. Ole. Ha? Querpunga. Aa. Sulianarusukkaluarpunga, Ole. Ha? Sulianarusuppunga. Ikiau. Aap. Anarusukkaluaqaanga. Nå, sulisut. Soraarpat. Sakatak. Akilerpunga. Ole. Ha? Tuavi. Akilerpunga. Ole. Ha? Sussa. Apuutileraluarpunga. Anareerpunga. Aa. Oj, kinaavit? Kinaavit? Ole! Arnaaraagilatsiugaanga! Arnaaqqamut kisimi quisarpunga! Ole! Politiit! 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 Ole! Politiit! Ole! Ole! Suli sapaatip akunneri marluk uumasussaavaq! Attuananga! Politiit! Attuavaanga! Politiit! Politiit! Arnaaraagilatsit! Politiit! Kiisa nangililerpakka. Naa, nangiarna. Hej. Ja. Ja. Aliikkutaavaat. Ja, assorujuk. Uanga utoqqaliussaavugut. Taama neriuppugut. Ila. Uanga neriuppunga utoqqarsuanngussallugu. Taama ila, pissanganalaaq meqqiorluanngikkutta ila, kikkut utoqqalugutta uagut nammassavaatigut. Ja. Så. Ja. Meqqiorniarta. Meqqiortagooq, meqqiorniartagooq. Naartoqatigeeqqisa. Oi. Ila. Nå, kisianni aamma naammassinialissaagut. Ja. Ja. Tulliani Ghost Trackers episode sisamaat aamma takujumaarparput. Ja. Tamatumuuna aamma sussappamita. Ila. Una unnuk manna qujanarujuk, qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunneralu tulliani takuss'. Takuss'.